Azul fell-awen, azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen s yisallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. Di tazwara, ur tettut ara ad tabbunim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen yisallen. Akken nwala ihi, tarbaɛt n la JSK i yebdan aheggi si tura i le mercato, la JSK i ikecmen di lemcawrat akked kra n yimyuraren i wakken ad ten-id-tawi ar terbaɛt-agi-nneɣ. Gar yimyuraren-agi yella umyurar n terbaɛt n la Burundi, wagi d le milieu de terrain Abidi Bigirimana, yiwen umyurar i yesɛan 22 iseggasen di leɛmer-is, d amyurar i yetturaren di tlemmast n wannar, d yiwen umyurar i ifazen s waṭas, alabeɛda di terbaɛt taɣelnawt n tmurt-ines, donc tarbaɛt n la JSK i ikecmen di lemcawrat akked umyurar-agi, lemcawrat i yelḥan akken iwata lḥal, imi amyurar-agi d win i d-ibeggnen si tama-ines i wakken yebɣa ad d-iruḥ ar terbaɛt n la JSK. Nessaram i wakken ad tili la confirmation, les négociations deg ussan d-itteddun. Nettmenni i wakken amyurar-agi Bigirimana ad t-nwali di terbaɛt n la JSK, xaṭer d yiwen umyurar meẓẓiyen di leɛmer, d yiwen umyurar i yesɛan les compétences, i yesɛan les qualités. Alabeɛda deg umḍiq-agi, le milieu de terrain, i tuḥwaǧ terbaɛt n la JSK, i tuḥwaǧ deg-s i wakken ad yili d amyurar i ifazen. Nessaram ad t-nwali deg ussan d-itteddun, nessaram i wakken Ɛezdin Ayt Ǧuddi d win ara yessawḍen ad yeqneɛ amyurar-agi i wakken ad d-iruḥ ar terbaɛt n la JSK. S wakkagi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, ad wen-nini tanemmirt-nwen.